Geutanyoe banmandum peureunah ta-alami masalah dan beuban udeb nyang brat. Geutanyoe seuréng geupeurunoe taba banmandum masalah dikeue Allah meulalu doá. Geutanyoe peureulée jibantu ngon geutulông lé Po teu Allah. Kiban cara jih supaya doá tanyoe geuteurimong lé Po teu Allah? Teunyata na tujoh boh cara. Cara nyang keutujoh nyang paleng peunteng beuh, keuphon, talakée amphon dari tieb-tieb desya droeneueh, teumasok desya ubit. Keudua, meudoá beujujur lam até. Keulhée, bék talakée nyang beureulebihan. Keupeuet, talakée nyang gét-gét mantong. Keulimong, peucaya bahwa doá droeneueh geuteurimong. Keunam, meudoá keu Po teu Allah, Sang Peuncebta. Keutujoh, meudoá dalam nan Isa Almaseh. Lam Injil Isa Almaseh geupeugah, "Dan peue mantong nyang droeneueh lakée dalam nan Lôn, Ulôn peubuet buet nyan." Neulakée pasti akan jibi. Neukeutok pintoe ngat geubuka. Jadi, droeneueh ka neuteupeue tujoh boh cara nyoe. Seumoga droeneueh jeuet neumeudoá beuh.